الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, kita panjatkan selalu syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pagi hari ini kita masih diberi Allah kesempatan hidup dalam melakukan kebaikan. Mudah-mudahan hidup kita, waktu kita, umur kita selalu bernilai kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita, masih membahas tentang najis dan cara membersihkan najis. Kemudian dan keluar dengan barang yang keluar daripada dua jalan. Apapun yang keluar, tapi selain daripada dua jalan. Dan keluar dengan barang yang keluar daripada dua jalan. Maksudnya apa? Kada termasuk najis yang keluar bukan dari kubul dan dubur. Nah, itu pahamnya. Nah, ini kalimat-kalimat di dalam kitab ini hati-hati salah memahami. Dan keluar kada termasuk najis dengan barang yang keluar daripada dua jalan yang lain daripada kubul dan dubur. Apapun yang keluar dari kubul dan dubur hukumnya najis. Apapun yang keluar dari kubul depan, dubur belakang, hukumnya najis. Nah, kalau bukan keluar dari kubul dan dubur, Bang, itu bukan najis. Apa contohnya? Yang keluar daripada segala lubang-lubang, lubang hidung, ingus, kada najis. Mimisan, apa tuh orang menyambat bahari, nang di anu sirih itu, itu rastungan. Nah, itu tuh. Tapi guru, darah kaya apa, guru? Apabila terjadi pakai gue di waktu sembahyang, artinya itu keluar. Selama kita kawa menutupi, itu dimaafi karena keluarnya bukan disengaja. Seperti bisul pacah waktu sembahyang. Artinya pacah dengan sendirinya. Bisul tadi pecah, keluar darah. Tidak najis karena pecahnya tidak sengaja. Mimisan kan sengaja keluarnya. Nah, tidak disengaja. Itu maksudnya. Jerawat pecah waktu sembahyang, tapi bukan dipecah. Pecah dengan sendirinya. Tidak batal. Artinya tidak najis, teruskan sembahyangnya. Mimisan keluarnya tidak disengaja. Selama kita kawa menutupi seperti ini, nah, kada najis. Karena keluarnya tidak disengaja. Apalagi ada tisu di samping, tutupi hidung itu dahulu pakai tisu karena masih sembahyang. Nah, bismillah, kada apa-apa. Apalagi jadi imam. Nang kita bahas nih keluar bukan dari kubul dan dubur. Kada najis. Terjadi di pertengahan sembahyang, di ketika kita sembahyang. Banyu mata lilihan, banyu mata nih, nah, bercucuran banyu mata. Kada najis, tapi taka mulut sakalinya raja. Asin, apa? Apa hukumnya? Najis kah? Kada, tapi batal. Kenapa? Kenapa maka diminum? Itu lagunya ke arah minum. Karena dari luar ke dalam, kena mulut, dirasai, batal. Kalau liur di dalam mulut kita, siklus, itu tidak batal karena dari dalam, tetap di dalam. Hati-hati. Nah, fikih itu kayak itu. Fikih itu seperti itu, Pak Ibu. Kalau begini, begini. Kalau begini, begitu. Kalau begitu, begitu. Lain. Darah najis. Ada yang dimaapi. Seperti tadi mimisan. Darah nyamuk tainjak, taduduki di dalam sembahyang. Najis lah? Kada najis. Dimaapi. Takantut pang sedikit. Nah, ya tuh batal. Nyaman urang mangaji jua. Ada lagi ilmu kira-kira. Nya di akhir zaman ini kena banyak urang bermunculan, menurutku, apa menurutku? Agama menurutku, maulah agama menurutku. Agama ini menurut Quran, menurut hadis, menurut perkataan ulama, menurut kitab. Agama menurutku, jadi siapa menurutku? Nah, itu nang akan terjadi kena. Lalu masyarakat tuh bingung. Gimana guru nang bujurnya? Nah, kitabnya ini, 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 selesai. Tapi guru, nang di kitab tuh pendapat ulama. Kalau guru, nah, iya nih ulama kah? Sama aja, pian protes dokter. Ayo, kita ke dokter, protes dokter tuh. Awak kah pian mau protes dokter? Aku jua dokter sekolah, tahu lah. Nah, kada sembarangan jua maadai pasien nih. Sama aja Bapak Ibu, kita ke dokter, kita percaya dengan dokter, kita percaya dengan resepan dokter. Makan lagi obat itu sudah diresep dokter. Jangan, itu kan guru kan pendapat dokter. Nah, sama aja berarti kan kebiasaan itu. Kalau ke dokter, kada disariki dokter. Itu kan guru pendapat ulama, sama pian, itu kan pendapat dokter. Nah, yuk. Sudah ke dokter, kada wani protes. Sudah ulama protes. Sama aja Pak Ibu. Nah, itu pang kita harus hati-hati. Apalagi nang lubang-lubang, mata, hidung, nang ingusan, nang pluk-pluk itu nah. Jangan dibiarkan. Kayapa guru? Tisu kadada guru ai. Ibu-ibu, mukana. Maaf, daripada taka mulut. Ayo, bapak-bapak, lengan baju pian. Karena nah, musim urang flu. Basah guru ai kain lengan. Kada apa-apa, basah tu bukan dari najis. Bisalah Bapak Ibu. Mimisan, ingusan, flu, apalagi najis jar, maaflah, panjang keluarnya. Kada apa-apa, aman, teruskan. Bah, guru ini terlalu jijik contoh. Hukum tu ulun kalau masalah hukum ulun sebut, tapi ulun kada membayangkan. Inya nang jijik tu membayangkan, ulun kada dibayangkan. Lubang talinga pang. Ada nang keluar. Napa tuh urang kampung menyambat apa? Oh, curik kan? Nah, ada najis. Nah, itu ada najis. Supaya nang hadir ini tahu. Ada najis lubang jua kalau itu, Bapak Ibu. Lubang malubang. Asal dari bukan kubur, asal bukan kubur, selesai. Teruskan sembahyangnya. Am nyamannya nah. Apalagi itu. Terus lagi. Maka yaitu suci sekaliannya melainkan muntah. Nah, muntah. Muntah itu ada dua. Ada muntah dari perut najis. Bedanya dengan muntah nang ada di sini. Ya bisa aja baik orang tuh nang kaya senggawa lah, keluar kaya nasi. Berarti di sini masih ada najis. Tapi kalau dari perut tuh ada asamnya sudah. Itu contohnya tuh. Maka hukumnya najis, baik boleh. Waktu sembahyang keluar muntah, tapi dari perut, batal. Tapi kalau dari sini seperti ada senggawa tuh nah, Bapak Ibu. Oh, ya. Kalau ada nang keluar ke dalam sini nasi misalnya atau apa tuh, bau durian kan? Mau makan durian, bebau mulai bau durian, kada apa-apa. Kalau dari burit pang, imbah bakantut, makan durian senggawa, bau durian. Kalau dari pantat pang, bau napa? Bau durian jua lah, ada lagi campur sudah. Bau campuran. Nah, najis karena dari dubur. Walaupun asli guru ai bau durian misalnya masih pengalaman banar. Sama guru ai antara senggawa bau duriannya lawan bakantut. Nang senggawa kada batal, nang bakantut batal. Bau durian biar bau harum tatap batal karena dari dubur keluarnya. Ini masalahnya. Nah, kita bahas ini bukan baunya, keluarnya dari mulut kah, dari pantat kah? Nah, itu. Kalu ai kaina ada di akhir zaman urang nang aneh-aneh bermunculan, bila bakantut bau malaikat subuh. Apabila bakantut burit bau anu, bau Hajar Aswad. Bujuran guru ai, kami boleh maambil berkat lawan sidin tu, kantutnya di boleh bau harum, ulun cium guru ai, pukul pian nih. Ya ulun tuh dari tuh di hulu Sungai Amuntai itu. Wali harum, dangar ulun dusta. Itu wali harum, dusta. Napa guru maka dustanya? Wali itu jar ulun kada ciri dengan harum. Apakah apabila tanda harum itu wali? Belum tentu. Bisa jua inya mandi dengan parfum. Siapa tahu? Wali itu ilmunya dahulu, amalnya, ilmunya, amalannya apa? Beliau kurang alim kah? Wali itu empat. Dia tahu dirinya wali, orang lain tahu dirinya wali. Tandanya berilmu pengetahuan, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Sa'ad Al-Madani, Syekh Ahmad Al-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki. Banyak aulia itu, wali-wali itu. Urang alim luar biasa semua. Bagaimana kealiman Syekh Abdul Qadir Jailani? Baca manaqibnya pian. Satu. Yang kedua, dirinya tahu dirinya wali, urang lain kada tahu. Itu tanda urang tu banyak menyembunyikan diri. Kita ambil contoh Kiai Haji Dahlan Cantung. Itu waliullah dia. Berkhalwat, tidak mau bergaul dengan masyarakat, untuk berdoa dia apa beramal ibadah aja. Kiai Cantung. Tiga, majizub orangnya. Seperti Syarifah Badrun, Cempaka. Kai Hanur, Gadung, Rantau. Wali Katun, Barabai. Barabai Kandangan kata ya. Wali Katun. Tabudarat. Itu Barabai lah. Nah, Barabai itu wali majizub. Lahiriah seperti orang-orang, seperti orang gila. Mun wahini gila, dasar gila bujur pada wali. Yang keempat, setiap 40 orang terkumpul dalam satu perkumpulan, ada Allah jadikan satu orang wali menempati doa waliullah orang yang 40 tadi, Pak Ibu. Di siapakah di antara yang 40 yang Allah jadikan aulia, waliullah? Itu rahasia Allah. Kita kada ada mengetahuinya. Ini hati-hatinya ada 40 lah. Ya, 40-an nih, lebih lawan ibu-ibu. Nah, ada di antara kita nih yang jadi wali, siapakah? Kira-kira ikam lah, ada nggak kira-kira? Itu rahasia Allah semua itu. Nah, lalu kita berbaik sangka. Ada yang Allah jadikan waliullah setiap takumpul 40 orang, satu menempati doa waliullah kalau 40 itu berdoa. Nah, itulah Pak Ibu kebaikan, keberkahan kita mau bakumpulan. Nah, itu masalahnya. Jangan terpengaruh nang pina aneh-aneh di akhir zaman. Ini kena bermunculan nih, para haul sekumpul nih. Orang berjalan dari Samata, dari Bau, dari Sampit, dari mana-mana kan. Berapa berjalan ke sekumpul? Manyakiti ka diri. Jaka bajalan ka Makkah situ. Haul sekumpul itu kada wajib. Sunat aja. Manyiksa ka diri. Apalagi musim hujan nang kaya ini. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaina tuh singgah di mana kah? Makan gratis, dapat duit diberi urang. Kasian paguruan guru sekumpul, kasian sih. Itu salah pakai buat cara seperti itu. Sekarang ada kendaraan. Jakanya bersepeda, ada aja bagus sedikit. Ayo bersepeda situ. Sambil olahraga misalnya. Ayo lah. Bejalan. Ayo pernah hadir-hadir nih, ulun dari Antasan, nah, dari Antasan ya, dari Martapura, ka sini bajalan ka Bina Putra, udah berapa tahun aku. Minimal ulun tetap kendaraan. Ngapain ulun dari Martapura datang ke Bina Putra bajalan? Nah, apa ya? Ya Allah, ya Rasulullah. Itu pertama handak viral. Nang kadua supaya diberi urang. Katiga supaya gratis. Nang mamviralakan jua nang kada beilmu jua. Kaina itu jadi kebanggaan, padahal itu salah, memudaratkan ka diri. Kasihan anak bini. Bisi laki salah memahami. Berat, Pak, Ibu, kalau ya. Bahari ada jua di Banjarbaru nih. Urang tuh meminta-minta ya. Bekisut di samping jalan tuh, bekisut, nah, bekisut. Mau membuat urang iba, kasihan. Sakalinya pakai gue bekisut. Oh, sian kalau tuh. Dijulungi urang kursi roda, kada mau. Dasar hukum. Pura-pura. Jangan diberi duit. Kita mendukung inya membunguli urang. Apa kita memberi duit lawan urang seperti itu? Baik kita memberi uang, memberi duit lawan nang jelas urangnya memang lumpuh. Jangan diberi. Di akhir zaman ini banyak cara urang supaya urang memberinya duit. Hati ini kasihannya pang kalau kelakuan apa ini. Tuh, kalampayan tuh sama. Dikira ulun kadada babatis sabalah. Tak limpar duit 10 ribu, 20 ribu, langsung menjembat, rabit salawar. Nah, ada salahnya kakinya. Kayapakah caranya manyimpan tuh batis tuh? Kita nang balipat nang kaini ja kita sudah kram, bujurlah. Oh, Bapak Ibu, kram kalo batis nih, apalagi nang kaitu. Nah, jangan diberi duit. Nah, sadang sudah. Kita mendukung inya membunguli urang. Akhir zaman pang buat kita nih, memang akhir zaman kita sudah. Nah, terus lagi. Berarti kalau inya muntah, nah kayak ada asam sudah, nah itu najis sudah tuh. Berarti kada setiap muntah najis. Berarti kayak apa tuh dulu? Misalnya puasa, mabuk di jalan, mabuk bakandaraan, mabuk di mobil, mabuk di pesawat, di kapal laut, muntah. Allah Umar, teruskan puasa, boleh kada? Boleh. Selama mampu. Kalau kada mampu, muntah sudah. Jar kita tuh lemas. Kawa kada meneruskan puasa? Kada kawa lagi, guru ai. Ayu ha bebatal, kaina dikaudhu. Kayapa guru nang bakas makanan nang kaluar dari parut iku ka sini? Kawa kah memberesi di sini? Kawa kah? Bakumur-kumurnya sampai ke mana? Sampai ke sini kah bakumur-kumur? Itu minum. Batal hukum minum kalau bakumur-kumur minum. Tapi keluarnya dari perut. Itu najis, tapi kada membatalkan puasa. Asal cepat bakumur-kumur. Nang bakas di sini, makfu, dimaafi. Berarti dihukumkan nang kaya kita BAB jua. Basuh, selesai. Bakamih, selesai. Dibasuh, sama aja jua. Nah, sampai kaya itu. Mun inya sanggup ja, Pak, Ibu, tetap puasa, walaupun muntah tetap dipuasa, bakumur-kumur, teruskan. Kalau kada sanggup, babatal. Itu ngarannya mabuk di perjalanan. Karena orang yang berpuasa, kalau dia mengadakan perjalanan jauh yang menyebabkan dia kada sanggup berpuasa, silahkan kada puasa. Nang lucunya, balum lagi mengadakan perjalanan, kada puasa. Loh, urang di perjalanan. Nang menyebabkan kalau diteruskan perjalanan tuh kada kawa puasa, lalu batal. Karena kada sanggup, sebab kepala pusing, Muntah nanti. Memang aku ni guru ai, termasuk tipe urang nang mamuntah kalau mengadakan perjalanan. Lebih baik aku hari puasa dahulu. Puasa dahulu. Apabila pian sanggup, kan apa kada babatal? Bagus kada babatal. Nang ini balum lagi mengadakan perjalanan, kita makanan kena dianu lah, sebab kita mancari warung sakadup di urang Hulu Sungai. Napa warung sakadup tuh? Warung nang muha kada kelihatan, awak kada kelihatan, batis kelihatan. Teh esnya 15.000, nasinya 25.000. Sakali inya badagang tuh laku bulan puasa, imbahnya umrah. Bahlul. Urang kada bailmu. Itu maksudnya kada. Mun pian ka mana-mana, nah bulan puasa. Ada aja nang kaya itu tuh. Kenapa? Inya manusia, inya batuhan manusia, supan lawan manusia. Kada tahu lah, Allah tu maha tahu. Itu pang paigun manusia. 15.000 ja teh sacangkir. Teh es biasa berapa sacangkir? Oh, 5.000 lah. Teh es sacangkir. Sadap ai. 15.000. Nasi pang berapa sabungkus atau sapiring? Nih nang kita nih bajualan nang biasa nih berapa? Berapa, Bu? 15.000. Ini 25.000. Hari-hari banyak nih urang makanan situ. Mahal teh es. Ulun dalam mobil, Pak Ibu melihat. Mak, jar ulun nih, ada aja nang kaya ini. Nang memberi muar lagi ada. Ulun bulan puasa tuh kadang-kadang AC ulun matii, karena terasa haus cepat, ba-AC mobilnya. Ulun buka ai, Pak Ibu ai, separuh lah kaca mobil tuh. Jalan terus pengajian, kadang pesantren kilat, kadang-kadang kan pengajian di kantor-kantor tuh. Sakalinya mobil lewat, membuang puting rokok, masuk ke mobil ulun, oh, buang, benar ini mobil, oh, buang. Masuk ke dalam mobil ulun, buang puting rokok, sengaja aja ulun ini. Nah, itu pang Pak Ibu, jauh tahu tapi. Ini tadi nih, tahu pian lah, beiringan lawan ulun kan, mulai Martapura nah. Tatamunya di lampu merah Brimob. Lampu merah Brimob. Ini mabuk nih urang ini nih. Di belakangnya tuh bibinian basalawar handap. Bibinian basalawar handap. Duduknya kada lagi, Pak ai, Bu ai, nang kaya biasa, badangkak. Oh, mantul. Maapai nah, pahanya kelihatan. Ah, badangkak kok. Ulun maka mobil di belakang. Napa di tangah nih? Tit, jar ulun, tit, jar ulun. Oh, sakalinya kawannya nang saikung nang ini nah, manjaga kawannya nih. Ah, jar, bibiniannya kaya mabuk nah. Bibinian ini panjang rambutnya. Ham, anak siapa ini? Kawannya saikung tuh. Nah, ini teler, ini teler aja, nyata-nyata aja. Berdua ini teler. Kecubung ulun ini dimakannya nih. Kasiannya anak siapa nang ini? Musti abah mamanya sudah dalam kubur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, jar nang kawannya nang anu, pinggir, samping, tuh ada mobil lewat. Nah, bapak ibunya jar, nah, lalu durung, nah, sana, nah, kawannya, nang kaya mendurung anu jua tuh. Napa urang mogok tuh nah. Sampai parak Coca-Cola sini. Kenapa guru? Ulun biluk ke asrama haji situ tahu lah pian. Pian tadi kada tahu. Bilukannya ditutup semua ya, Pak. Kasian urang. Ditutup semua belokan kaya apa? Handak ai ulun manyanyalah jalan, kawa ai. Tapi harus tahu diri. Karena subuh tu banyak kendaraan, urang membawa sayur, iwak, termasuk mobil membawa iwak jua. Ada nang lampunya apa ai gue di subuh tu, maksudnya lampunya mati semua. Mobil sudah hirang, sama keluar pada mobil, awaknya hirang, baju hirang jua cucuk, kadap jua. Iya sih. Kada hati-hati subuh nih. Rancak ulun tatamu urang mati di tengah jalan tuh ya. Dari Martapura tuh mati di tengah jalan, kada kehitungan sudah. Hari malam ya, nang minggu tadi rasanya di muka Samsat Banjar apa Martapura. Tahambur. Makanya ulun bamundur parak batas kota nang parak Alan tu kan. Ada kalu urang bajualan apa tu, baju bayi kan. Mundur, Pak, mundur, Pak. Nih mayat, Pak, mundur. Tahambur daging mandaging. Ya apa pian? Mundur, Pak. Ulun nih membuka kaca, ulun basurban. Pak Guru, mundur, mundur, Pak Guru, mayat, Pak Guru. Bubuhan paiwakan nih nya mungkin manolongi apa. Banyak urangnya. Ulun lihat bajunya di tangah jalan, tahambur daging. Ya, ini bisa tabrak lari ini. Digilas mobil mungkin nih. Paksa ulun keluar, belakang banyaknya mobil. Mundur, mundur. Ah, mundur, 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 mundur. Celakaan, jadi mundur, keluar, ulun jadi parkir sementara. Mundur, mundur. Begemis keluar, mundur semua, depannya selendang nih kalau keluar. Maka itu ulun jalan Gunung Ronggeng kajauhan. Paksa ulun pakai kalau mundur, Alan masuk ke dalam. Masuk ke dalam, kalau ulun jalan sebelah situ, ulun kada nang maatur. Kalau ada mobil laju-laju, paksa ke dalam. Langsung parak bundaran apa tu, Panglima Batu kah? Hanyar keluar. Karena jalan sini kada ada kalau, belum kalau. Hati-hatilah, nang hadir-hadir pian subuh-subuh. Kada kahitungan sudah pai ulun ni manamui nang urang kecelakaan mayat di tangah jalan tuh ya. Ulun kada handak singgah, bahaya ulun ni, karena ulun jadi saksi. Kecelakaan tunggal urang ni. Jangan pian. Ibu-ibu lah, bila melihat nang aneh-aneh, jangan mampir pian. Kecuali banyak urang aja masalah. Karena kita jadi saksi tunggal. Jembatan tuh Martapura, nang jembatan kembar Martapura, selamat datang Martapura. Beputar ulun, Pak, Ibu, eh. Itu bisa tatabrak pagar jembatan tuh, takapar aja. Coba. Takapar aja, Pak, Ibu. Mayat. Mun di tempat sunyi pang takapar tuh pura-pura. Bisa pembegal ngintu, membegal aja urang. Paksa ulu cangkul keluar. Di mobil tu ada ulu cangkul, ya no. Empat kayak itu tuh. Hati-hati. Ya mudahan kita selamat. Amin. Akhir zaman ini macam-macam. Nah, terus lagi lah. Dan air yang keluar daripada sesuatu orang yang tidur. Apanya? Air yang keluar kepada seseorang nang waktu tidur, napa? Beliuran lah. Mun takamihnya kaina batal. Kaya apa nih? Dan air yang keluar daripada sesuatu orang yang tidur, yang keluar daripada maidah, itu dari perut. Ketahuikan dia dengan busuk baunya, cium saurang. Bau liur, ya orang liur basi. Dan kuning. Warnanya maka najis ia. Berarti keliuran najis. Menyambur habang. Bah, ini mun kada disambur nang ini. Tahu sudah pian nyaman kada mengaji ini. Berarti air liur najis. Lalu kana tilam, lalu kana bantal. Bolehlah bantal kita diulah untuk maandak muha sambahyang? Boleh kada? Kada boleh. Nah. Tutup ai gua itu. Nikmat Allah Ta'ala lah. Ai, nikmat lah guru. Bapak Ibu, urang tu guring ngorok, si urang ngorok tadi kada mandangar dengan ngoroknya waktu tidur, nikmat kada? Si ngorok kada mandangar ngorok tu, nikmat. Nang karusuhan urang nang di sampingnya. Saking nyenyaknya tidur, ya Allah, nikmat Allah. Nah, urang ingatakan, Pak Ibu, jangan mahina urang ngorok. Nah, kita ni kada guru mahina. Lalu hati ini, maaf, lambat baiknya. Hati ini lambat baiknya. Karena kita memandang urang ni ngorok, ngorok ni kada baik. Padahal si ngorok tadi nikmat banar tidurnya. Buktinya talinganya kada mendengar bahwa inya ngorok. Baliuran pang, inya tu merasa lah, oh, nikmatnya. Nang kada nikmat nang di sampingnya. Ya Allah. Bisa kita betatai kawan nih. Wah, nyaringnya. Ambil ai bantal. Guring ai lagi nih. Kada kawa lagi. Mana lagi pindah? Kawa lah. Iya, ada nang ini. Tutup talinga atau pakai napa tuh, headset kah? Hati-hati jua meledak. Diandaki headset sementara kada sampai cocok-cocokan. Bilang, hah? Baembun banar, baiho banar ni ngorok. Berarti guru din mahina kawan, manyambat ngarannya. Ulun banyak aja kawan. Julun ini. Oh, julun nih, kada kawa dibacakan ayat kursi nih. Nikmat banarnya nih, ya Allah. Nikmat banar. Pokoknya intinya kita kada tapi kawa guring habis aja sudah. Sapanjangan bae ngorok jadinya, padat banar kawan ini ya. Hanya malam isuk angkat tangan dah seorang mencari nang handak lagi batatai kawan ni guring. Dinyanyiakannya ya, Pak. Berarti air liur najis. Dan darah. Nah, darah najis. Tapi nang mimisan, nang terkilir, itu dimaafi dulu, Pak Ibu. Ini hukum asal najis dulu. Apakah darah itu disengaja keluarnya, nang kaya manapak nyamuk? Batal. Karena akhirnya nyamuk tadi, Pak, mengeluarkan darah sebab kita manapak. Lain taduduki, tainjak, lain lagi. Seperti pisau dipicik waktu sembahyang, batal, keluaran darah di pisau, batal karena besengajanya tadi. Kalau tepacah bisulnya, dimaafi waktu sembahyang tadi. Tapi selesai, basuh. Dibawa pulang sembahyang, kada dibasuh, karena jar guru din kada najis, kada kawa. Kepimpin hukumnya sudah membawa darah, lalu nah, najis. Di ketika pecah bisul dengan sendirinya waktu sembahyang, dimaafi. Selesai sembahyang, basuh. Karena tidak bisa lagi untuk sembahyang berikutnya. Karena sudah dihukumkan najis. Paham kan ya? Nah, nyaman kita main begitu. Dan nanah, nah, najis jua. Dan danur, danur itu darah campur nanah. Najis jua. Tapi guru di sini nah guru, ulun nah guru. Darah guru ai nah, karena tacatuk apa guru, lalu badarahan nah. Lalu ada nanah guru ai. Kaya apa guru? Pecah kah? Ada guru ai. Kada apa-apa. Di dalam kada apa-apa karena belum keluar. Kada najis lah guru. Mun najis awak pian tu kada najis jua. Ada lah darah di awak pian. Nah, nang bermasalah tu keluar, nanahnya keluaran, nah dikeluarakan darah lawan nanah tadi. Nya bisa urang tu, jar urang tu rinyut-rinyut, jar urang Hulu Sungai. Bakas napa tacatuk pas rinyut-rinyut, hakunnya merasakan rinyut-rinyut, cucuk lawan jarum parah ulun. Inggih. Sadang sudah. Hakunnya merasakan. Merawat ke kemana kah? Nah, minta anu ya apa nih nah? Nah, anu nanah lawan darah ada mau buing dulu aja dipacah. Cucuk lawan jarum dulu. Nah, anu, ambil anu kapas. Nah, terus. Nah, udah. Setengah jam masih lah rinyut-rinyut, ampih lah. Apalagi? Dan air kuman, air kuman yang berubah baunya. Nah, napa tu nang di selokan lah. Bakumang tu, tapi bahari nang kaya kakanakan ini mandi di selokan. Bahari, wah ini ampih sudah. Ini nang kaka ini nah, kawanan mandian di selokan. Datang ka rumah disuruh kuitan, mandi biasa. Gatalan burit. Nah, itu najis itu semua kan macam-macam kalau itu. Apalagi pembuangan. Nah, itu. Lagi nah, dan laban. Laban itu air susu binatang yang tiada dimakan. Nah, mamarah air susu kucing. Air susu dari binatang nang kada boleh dimakan. Mun susu kambing mah, boleh banar. Susu kuda liar, boleh banar. Susu sapi, wah, boleh banar. Nah. Lalu urang batakun lawan ulun, lucu jua nang ini. Ini urang batakun lah, urang batakun. Guru, maaf lah dihukum. Kalau, maaf, air susu bini mah, kan bini kada kawa dimakan. Terserah ai. Ya, halal. Bujuran tu, boy, urang batakun. Kada jadi anak sesusu lah, guru. Anak sesusu tu anak urang. Mun laki kada mau maminum jadi anak sesusu ulih bininya. Berarti boleh lah. Halal. Paksa ini jawab, urang batakun kaya apa? Dan arak, nah, wallahu a'lam. Nah, sadang, nah, sadang aja sudah tahu. Arab, napa pulang, batal kah napa, najis kada. Nah, kita mengenali ini dahulu. Nah, mudahan kita panjang umur, ketemu lagi minggu depan pengajian ini. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa'fu 'anna ya Karim, wa'fu 'anna ya Rahim, wa'fu 'anna ya Arhamar Rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa. Wahsyurna fi zumrati ibadikal muqarrabin. Wahfazna min syarri kauna'in. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.